Krew się z ran dobywa, hojnie wypływa, stęka na ziemi. Krew się z ran dobywa. Myślę, że Wejrowo je takim placem, gdzie to nasycenie elementami związanymi czy z Kalwarium, czy z Matką Boską Wejrowską, to jest ten powód, dlaczego my dumamy, że to jest dechowy stolece Kaszew. Przepuść, Panie, przepuść ludowi Twojemu. Tu we Wejrowie jest Matka Boska Wejrowska, uzdrowienie chorych na deszy i na cele. Ten cudowny łebrys dochterny ledze przechydają ponad 3,5 wieku, ale też je Kalwaria, którą ufundował Jakub Wejher, też z tego samego czasu, czyli z połowy XVII wieku, i ona jest taką perełką architektury barokkowej. Legenda, którą my jako przewodnicy opowiadamy, brzmi tak, że Jakub Wejher wesłał ojca Roberta Warden, który był franciszkaninem, geodetą, wesłał go ponoć do Zemi Świętej, żeby on tam na mylu wyczuł wiele kroków jest Jaci kaplece do Jaci i to przeniósł na Kalwarię Wejrowską. Tak głosi legenda. Ale my wiemy, że ojciec Robert Wiera do tego świętego miasta nie dojechał. On to raczej skopywał z jakichś mądrych ksangów. Było wiele badyrów, które były w Zemi Świętej i mierzele wedle głosce, wed kaplece do kaplece, krokama. Stądka ta odległość została zachowana. Faktem jest, że ojciec Robert miał ich z Zemi Świętej, która była przewiozły. I when tą ziemia z Zemi Świętej, chodząc tu po Wejrości górach, wokół miasta, brył garść ziemi, rzucił ją w danym placu, odmierzył krokama przykładowo 69 kroków między pierwszą a drugą stacją. W tym mylu wbił krzyż i później w tym mylu była stawiona kapleca. Kaplece są dwojakiego rodzaju na Kalwarii Wejrości, bo mamy do czynienia z budynkami tak zwane kaplice typu otwartego. To są te, które miała tam scena we wstrzutku, przekrytą baldachimem. Później dopiero w XIX wieku one zostały wybudowane tą budową szkieletowo-szachulcową, czyli ta czerny belka, biały scena, ale niektóre, tak jak tu dregi stacja, były wybudowane czerwoną cegłą. Ale to były te kaplece tego gatunku otwartego, ale były też budowle typu centralnego, takie jak właśnie pierwsza, co jest za mną, Pałac Piłata, czy czwarta stacja z Indzenia z Matką. To były te kaplece, które i same w sobie były tą kaplecą. Był jakiś wyłtyż we wstrzutku, ale nie było sceny, która była w tych pozostałych. Także te dwa rodzaje mamy na Kalwarii, tych kapleców mamy 26. Teraz mamy też położeni na 3 pięknych wzgórzach. Tak? Pierwszy dzyl to są te kaplece na wzgórze w niebowstąpieniem. Tam są 4 kaplece. Zaczyny są od kaplece w niebowstąpieni, później idziemy przez Łegrujec, pocałunek Judasza, aż do kaplece grobu Matki Błeści. Później idzie z krajem parku Majkłeścigłe, parku przepałacowym, gdzie kaplece nad rzeką Cedron odbudowała familia Kejzerlingów. Pierwotny była zbudowany przez Wejra, ale rzeka podmyła ją i zapadła, a Kaiserlingowie, mimo że byli ewangelikami, odbudowali ją w XIX wieku. Później idziemy na Dredzie wzgórze. Najpierw jest brama jerozolimska, brama wschodnia, idziemy przez Annasza, Petrapach do góry i tam na Kellerplacu, tak zwanym, czyli placu piwnicznym, mamy 3 kaplece. Kapleca Wieczernika, dom Matki Błeści i kapleca Kajfasza. To jest ta jedyna kapleca, która jest na Kalwarii podpiwniczony. Z
stąd nazwa też tego placu, plac piwniczny, po niemiecku Kellerplatz. Później mamy kureszce ta prywzewą droga krzyżową, bo te kaplice są no, nie związane z drogą krzyżową, to są taci kaplice, co przedzywają Mękę Pańską. I zaczyna się Kalwaria Wejrowska, dokładnie te 14 stacji Drodzi Krzyżowej. Kalwaria, gdyby ktoś chciał przyjść piechti, no to my kuele 4900 kroków. Różnica wysokości między niżej położoną, a wyżej 60 metrów. To tak jakby postawić na se dwa wieżowce. Kto po Kalwarii nie chodził, ten tego nie łetczył w nogach, ale ci, co chodzą na łeb puste, wiedzą, że to jest dość dranga droga do pokonania. Później mamy jeszcze po Piłacie stacja, czyli stacja podjącej krzyża. Pierwszy łupytk, która była pierwszy zbudowany i tą ufundował ojciec Mateusz Judycki, ten, któremu są przepisywy autorstwo mapy tak zwanej Judyckiego, choć on sam autorem nie był, ale wszyscy gadają mapie Judyckiego, bo ona do dnia nam pokazywa, jak Kalwaria wezrzała na początku. Przebycza, że była budowana w latach 1649-1665, a więc w międzyczasie był choćby potop szwedzki, także pamiętajmy, że to były dość czasy na fundowanie tego rodzaju budowli. Dlatego tak późno został skończony właśnie Pałac Heroda, dopiero przez ten potop szwedzki był skończony po 16 latach. Ale inauguracja była w 1654 roku, gdzie Jakub Wejer służył do mszy tu właśnie przy kaplicy Zindzenia z Matką, kronika ojca Grzegorza Łetym Gydy. To jest ta czwarta stacja Zindzenia z Matką, też drogi takie perełka architektury barokowej, przebycza Piłat i ta czwarta stacja Zindzenia z Matką to są te najpiękniejsze kaplice na Kalwarii Wejrości. Później mamy te budowuny typu Edemkugłe, czyli Szymon Cyrenejczyk pomógł Chrystusowi nieść krzyż, później wyżej ta Weronika i tu muszę rzec, że nasza Weronika, my tę twarz Chrystusa zwierciedloną w pełnym wymiarze. Nie jest to płaski chusta, ale no, ten kształt twarzy Chrystusa jest taki trójwymiarowy. Później idzie sobie jeszcze przez brama łez, a więc kaplica Dredzigłe upytku z szutkiem i później mamy na początku przed trzecim wzgórzem kaplica, gdzie Chrystus poceszywy płaczący niewiastę i wchodzimy na ostatnie wzgórze. Kaplica Trzecigłe upytku, łeb na żeni z szat, przebicy do krzyża, to są taci trzemyły kaplice i później jest questu trzech krzyży. To jest jeden z większych budynków na Kalwarii. Mamy taką charakterystyczną przerwę na scenie z tyłu. W Pismie Świętym jest napisane, że kiedy Jezus umierł trzeci popełnim, kurtyna w świątyni rozerwała się. No i dlatego też są takie przerwy w cegłach, że można łebytrzeć z buten do westrzódka, albo z westrzódka buten, jak ta przerwa jest w tej kaplicy. Tam najczęściej odbywają od łeb puste, tak? Te które mamy na Kalwarii Wejrości. Później jeszcze stały dwie ostatnie kaplice, a więc kaplica zdjęcia z krzyża, tak zwany pieta, i na końcu kaplica grobu Chrystusa, która jest też bardzo ciekawa, bo ona jest taką żywą kopią kaplicy, co jest na Kalwarii ze Brzydości. To są prawie identyczne kaplice, plus są różnią o centymetry, też no dak jest u nas krótszy i my mamy ta kopuła wieżyczki łedemką, a na Zebrzydości jest kopuła wypełniona. Musimy też rzec o odpustach. Ten ruch pielgrzymkowy zaczął się w 1660 roku, kiedy Kalwaria Wejrowska dostała te łet papieża, te przedci odpuste, bo taci były czydy zweci, że ledze chłedzele dostać stać odpust za swoje grzechy poprzez właśnie taka modlitwa na Kalwarii, a przechydele z całych kaszeb, tak? Także ten kult sanktuarium Osejno-Maryjnego sięga no, ponad 350 lat. To co rok w rok zajęło, mimo że były czasem wojny i tak dalej. No, pandemia nam tu pewno w ostatnie lata przeszkadzała, ale nawet w czas II wojny światowej Niemcy z Sopotu czy z Gdyńska też przechydele na Kalwarię Wejrowską, mimo że była to czas wojny. Ale przede wszystkim przechydele Kaszebi na ten pierwszy odpust w niebo wstąpieni, przechydele Kaszebi z Pyłnia,
squestrižene, skartes. 2 tygodnie później na odpust Świętej Trójce przychydali Kaszebi z Norde, a raczej z nad Myły Łede, czyli z Zegdońska, Gdyni, Sopotu, ale też i Pucka, Swyżewa, tu z tych stron nad Zatoci. Później mamy już na początku Lepińca, odpust uzdrowienie chorych nadeszli na cele. W połowie Zylnika jest odpust Matci Zylni i tu między innymi mają takie procesja z tremum Matci Błeści, od domku Matci Błeści do grobu, ledze idą z pochodniama i to tak jest dosyć widowiskowy to uroczystość. I jeszcze na początku Sylnika jest 5. odpust podwyższenia krzyża i to jest tak zwany odpust edukacyjny, na którym przychydają uczniowie ze szkół wejrościch i nie tylko. Takim dodatkowym magnesem jest też to, że my na Kalwarii wejrości od 14 lat odgrywamy misterium, czyli męka pańska. W ternie może nie ma teli kaszebizny, ale jest odgrywany przez aktorów, którzy są sparłączeni w takim stowarzyszeniem Misternice Kaszebści, sama nazwa wskazywa, Misternice Kaszebści. I odgrywają drogę krzyżową przy pomocy aktorów, śpiewyków, którzy śpiewają muzyka Czarka Paciorka do słów Tomasza Pola. Takim elementem kaszebskim na pewno jest też to, że Szymon Cyrenejczyk, teren pomygy Chrystusowi nie skrzyżmy, też strój kaszebści. Kaszebści były rebyka z Norde, jest w tych skłeżniach, no ta czybka, tak zwana zydwestka, także ten taki element nawet w wystroju sprzed 350 lat jest przekazany. Tym elementem kaszebskim na pewno jest też to, że przedostatni droga krzyżowy jest jedno nazywany kaszebską i tyle przynależnice zrzeszenia czytają na poszczególnych stacjach czytania modlitwy w języku kaszebści. Twoja droga może równak inną jak sprzed 2000 lat. Neko krajoma, gunoma, krąta ma, wata ma, 21 100 lat. Dziś trzeba rzec, że dzięki temu, że były detci swojego czasu z Unii Europejskiej, to udało się ta Kalwaria uratać. Była i tak Rychtosce dość zaniedbany w latach 2006-2008. Dzięki dotacji właśnie z Unii Europejskiej dokonać takiego remontu gruntownego wszystkich kapleców, tych wszystkich ścieżek, dróg, barierek, mała architekturę, zeleni, także to wszystko zostało płetą odnowione, żeby ludzie z tego korzystali i przejeżdżali. My w sezonie w Lepińcu, Serpińcu chodzimy z karna mapy Kalwarii, ale też jako przewodnicy dość często wyprowadzamy karna po Kalwarii wejrości, która jest taką perełką architektury barokowej i która jest takim dowodem żywym, że Wejrowo jest dechłową stolicą Kaszeb.